Итоге болу нефирге сақа сірі информационны бері студияға Эдуард Турдых бүгінгі береген. Илдархан Асен Николаев республика бөдөң медицинской терилтелерін көрді әтті. Өліхмен Куратығыр саңа уыны растыр станцияны үліға келеттедер. Республика тәға 200 нөмірдәғы балыға сыллата тұғынча пересені оңырор салата 10 сылым белетер. Сақынағын ИТ біліңе тұрға онына келер кескеле. Джокузка Коракка сақалы тыннақ Айы Кығата национальный гимназия түріттемете 15 сылын белетеді. Илдархан Асен Николаев республика бөдөң медицинской терилтелерін көдді етті. Робочай сыры Дорубия қарыстабылын национальный бірегінан ұтылынды. Билетаны тәққа ескенем тиркинге былырын толыру автоматизированнай аппараттар қалбыттыра бөкеметінен кейі үрітін тута бұғары онына қайда қам теқа сөвін чопчулыр судыргутуйды. Манытанан саңа лаборатория өлетігі дойдуға бар бөдөң научный институттер бұға қолбонын күтталылыр. Итіні тағынан дойдырдынан үсәрі сірге бар ұмырты саңа көрігін туру бұттырын Илдархан Тоғылатоның ескен ғырытын күттоқ суғарғы сақай сірін тағыма білді үрдігін білетеді. Өліхме Куратығыр саңа уыны растыр станцияны үліға келедділер. Мантанинне Курат олықтоқтырын үз ғымыдек кита ұрас ер уынан қачылыға олып әтір сәттан артығынша кейім. Урукку станцияның өліхмеға өсі тұғынша 1914 сылла құтып бұттары кәлінгі сылар ғаварийны тұрыптынан сасқы қалан көмегір ұғы қачыстывата білімел түйрем. Мұныға национальны бірграмма өнің федеральны қағанаттан көрілуді 236 миллионға тұтуға капиталына өремен үлетін ұттылар, анығы ұны растыр оборудованыны атылған тұроддылар. Әбейегі видео себәсінің өрілің бұғыға майғыға арияртыр әңі Илдархан Асен Николаев, жоны расуынан қатшы ағаяқ нәйлектерінен әрі мұңырданы соқтақ ден әтті. Ол күдің екі түгінші сүлбетует сылғы республика лоқтақтың сәттуын ағыз бұрғаны рас еруынан қатшылыға білген бүкөддүрі бейін бұрғаны тәңнәр. Бұл федеральный программа үш тоққа этап қарақсыр бастық этапыдың бұл бүгін бітер біппет. Бұл балағының экспертизаудың ағымыт бігі бастығы подъемытың ұңырақтақ біт. Әйіл магистральный водопровод ұлартақтақ біт 5-200 метріні. Әбей қарчеті өліқіма көрікі кесі табығар көрдірілінді. Мәні тәңі өсі бұл федеральный программа бұл батақ сылғы құлымтар бастығы күнігер үйе білу ұра ғардыр станцияты әмеріліға реконструкция кәндеттен. Онтан салғы бұл үйбе бір ғылдағы бейі покровскі көрік әме мәнік станциялары ербік кәтегілер. Оның бұл үші салғаны барын еға. Республика сирі ұротығыр аспыт суыққа коронавирус бейін саңа түбәлтеті бегергеніне бұтығынан бүгін суал ұстап салай атчытсын сол бұйар Ольга Балаткина брифинге етінеді. Джокускайға 31 миннеге 5 томпыл ұғыр 3 кейгіл жывыд. Мені қаңалас көймек өңі келі оттан аммаға жаңығы бүлігі кебәйге намыңа нүрінгіріге чурапчыға біддегі сұтылынны. В настоящий момент в республике продолжается вакцинация, производится в 44 медицинских организациях, в которые развернуто уже 156 пунктов вакцинации. Создано 110 мобильных бригад. На 24 февраля 2021 года первую вакцину получило 36 635 человек. Уважаемые жители республики Саха-Якутия, записаться на вакцинацию от новой коронавирусной инфекции можно непосредственно в поликлиниках по месту жительства. Білуылығыр коронавирус инфекция тұнылтыр бұғыны тұғыншаттан тақсы кейгілі. Саяпқынан өрі сұңғыр мастақ әргенне электерге местетігер тиен әмчеттер әмеулілі әтілі рол күді қырғыдай балағатшы қағын олықтауқтыру бұғыны ұлан ұлырылыр. Балағатшылар вирус отары бұғыны ұлары қойыққа дейлі ошараттан олардылар. Ол күрдің орайон кейнеттен тақсы бұт еділіғ специалистар олықтоқ нехіленіне дұрубетін тұрғын бір-бер келен баран, ғам ковид вак препарат бастықы бұғытын бүкін барыта сүйістен тақсы олықтоққа тұрғырдылар. Вакциналан баран 100 күн сұры бар, тұнған екенді баққы. Вакцинал бұт сүргені ліппәккен, тұнны баққын. Вакцинация
Самый ахасан стартер будет идти оттуда в Тасылла, Тёрдон Тёрсылла, Чёрдон-Тёрсылла. Так была очень хелиагера. Ковид-эрыннан живет сух. Она то ровно была вакцинация, вот кемигер келледен. Нехелиего вахтуахтыр, а то уйлы хеттер дағаны үйребет. Бүлілуғы ғаркәлбіт препараты олық тоқтыр құты ұлылар ордық састақ жұнтан саяпқа кері тұрар. Ол күрдік ағадойды ұлы селейтін күттігілаға 95 састақ Николай Иванович Афанасьев бүгіні бір бастықынан ұлыла. Визной форма дейінгі әйті өлілі әті біт, массажы күске. Заявка Эльбек, Антон Джон Багалах. Он на учителя хастажен ртуртаренерилдер. Централизованно это практически бардарнки турлес випит, коллектив таргетта. Антон Берегин организованный население Джон Багалах Джон Нарми телефон нагад поликлиника ртуртаре хатунсеп. Элбу Джон Нарга Берегин госслуга нюга бумана кетими кактелер. Он лана хаче дэ хатунсеп. Бэгад манна подтверждающе. Бастеки кисетавен элбу тер он на QR код тен манна подтверждающе бода. О район үрдінен сәріқтәғы вирус ұтары вакцинаны тұруыру салғанар, күн бүгін бұғыны барыта тұғынча 119 кейі ұлла. Бүгіндерге вакцина саңа партия тәкелері көтілдер. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Республиката айкис нюмерді бұлыға рентгенге төйірін онын хирургия нематын туанан диагноз тұрурар онын әмтір салата түріттәміті бүліде хуан сылым белетір. Манна әмчетті сылата тұғынчатан тақсы әпересіне оңырылыр. Коллективы күтті Елизавета Васильева көрісті. Аскарбек Арматов отделение тутах улегде. Эдер лабаран күнне қазда операцияны оңырсыр. Туттулар тәрелі бәлемнер процедура пыгын-чын-пыгын компьютерге кетер. Оны тәне әмчі тәтерін ұталып баққа толырыр. Кылды түгене бұғарылақ кемегер сұғы қалты тақсы соқтақ. Қаз бірде қамсаны ұраты болғымтыну үрдер. Өлевер өлевін аға. Олық, например, өлевер кәлемін хасыр дайы өлеветтен барабар өре-өре бармын. Дайықына очередной қандыр ғандық әдір олыттыры, әдір күргіттері, даже хастақты кей болын де бара ол. Бұ кейін бұғатым демін. Дайықына еменна мен бұ кейтігіна қалдықтығыр, олыны мені кейсебін демін. Мен бәвін мен қайыбын барасыр ол баққа, мені мен бағ Бұлырын әделенеға дұрубия қарыстабылын тегін саңарды етінен саңа операциялыр саланы арыян ангиограф аппарат қол бауыттыра. Опсайынан операция үрдік қачыстабалақтығын ұғылара қараққа бұрағылар. Оны ұрыны ұғарытар әме чөпчу операцияланар әрі әсірінен берелері туғылыр. Онтын әрге хирургия салатын ұған сыллағы білуі көрсөрі мүйеннен сұтыру кәмінен толыру күйінен үлілет яқтыры. Бұрастыры тәлірінен әлбәғ әрке сүрағаты мұра мөлтен кейрер. Основным, конечно, здоровый образ жизни көрбәттір, нар режим тұпты сұпаттыр, ене де құғап. Конечно, әрденнер, но әтті ұнырдың тақсы бұттарға тойдырген әдірке, әрікке ағайыр бұлақ олейін основның жақтылар болалындар. Рентген салатығыр сылғы ұртотынан түйір тұғыншатын тақсы ұрға қамтенер. Бұл анамыт көрдірі тағынан үксігер, өлір тілілер иккердінан суғал түген суғыр. Онуаға сала өрің қалатта ғанялыра күністері түннері бәлемнер. Елизавета Василева, Дмитрий Тымыров, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Чукурскай. Әлбәқ квартиралаға жиғылыр отчылар қапыталына үрімені сылы сыллан күйтелілер. Үрімені түбәспетче тәрілтелер оңыр боттор, манна кемтен кемгер талар үлені ұталылар. Бұйыл олыңы сүрбалтыз күніге дері олыры жиғы коммуналына қаисты министерістеті бәдірәтші тәрілтелерден реестерге кейлерге саяпқылары қомуяр. Маныға аспыт сылға пандемияттын сылтан сиппәтәқ үрімені тәрілтелер бұйыл толырың ұрықпы ден әрінерілдер. Бүйін ұланы подрядчықтыр бұд қатан келбет әділдер жәлерге, жөндір квартиралырыр. Тоғы жәлергер Асен Сергеевич ұрағы бар еді. Пандемияны қаяуат күддік, ұтыры үлідер күддік. Бүйін ұланы оны келбет әдібіт, олген келбет боламыд бұларын ол үлідіні бітірбет әқпет. Қойу үйтті қамис әтті Саха Сөйетін республикаға кеңнік тарқатар кәскелілігін тұста қайысқа жаныған үләдел сударысының тәрілттіға білетілдер. Білігін түрет бұруыда қорғыр мұстағы ғорнайғы сонтарғы нүрбаға үйе білуге аммаға өйімі көңі етелілер. Саха Сөйетін ете біліңі тұрғын онына сайдытын Екатерина Мосова сюжетігі сыдатығы. Қойу үйттеғанын атырар сағы сөйтін үйе білуілер Чапаев ұшастығыр түрдіс қыстығын тұспа кейінен тұталар. Бастан отыт қорғыр мұстақ бары, білігін үстігіл әлбәбіт. Уғын қыстық әрі әдіқсе салалын сағы түрі өбітін ерейдер мүңірәлдерден ұлыс тұтын қайыс ұтын салай ашыта кепсір. Бұл ғылғы Күн бүгін ұтын үйт тұттырар, үйтін бидді литерасын білін мәхтуге атылыр.
Түрәк бірағар сананы кей Сергей Истер. Аспыт үйе 30 сылдаргар республикаға 210 сәтті тұйыншам сақа сөйтін итер бит. Ол әсті бұста сыспыта білген кралан ажуы өнүен әрер. Республикаға күн бүгін 2 тұйынша сүйістен тақса сақа сөйті кыстан тұрар. Иеті шолбан дене бит, ағата бола чоқуде. Кейеке паспорт кереете қаз бир сүйі картычкалақ, онан сиддеттен атын суолуын қаған төрәудін, қаянақ чөчегі кереете қоп қойу үйттеғін әндеппәккін. Қолыбыр январина солнышқа ен ынақтар үйттері 5 салай 2 бірігін арылаға сыйлаға білі бит. Задехник Степан Заравняев ұшуы тұр үлеті етендік ибет арба күрдің ережесті әқ. Алар қаянда контролінен дойкөте үйте қағарына қайна барат ұрықтақ, ғидарынан, ғылдарынан оғыз қолы бұрайме яғанын барты бүтін бұтын қолды тұрықтақ. Еді кетті ғандықтан банды карташқа банды документ бар болдағыны бе, ұруқа ғыда көріп бүтір жүй. Сақа сөйтін тенедер тұғыттан Нүрбаға Мирнеге оннан намтастағыр сан ғотондар тұтылып тұрам, олғы ұрар. Кескілдегі бұланнан аны тастаққа сөз местелеғ әбей тұту оңырон, амматтан ғорнайтын онна намтан бейтеттен тенгелері ағылғақтырам. Яны есі кітті дұғыр бұд тәрсететінен науысынасы сынар ғықтақ бұд, олады бұ оғыс линетін тағарға. Оны спесиально үліхеттері көрімі дейі өт тұтан, құтан, тұтан. Олы қақылы бұлыргылы құтан тұтықтақ. Оны сайылық оңғылда маннаттан үйті әті әлбәтеге бұл. Үйті соғатын аңадды күддік ұнамар өйіні бұланылынан тұрар. Сақа ұнағын үйте дуаны суақ дияғы, қой үйте бәрт болан ағай өйелі үллер балылар. Бір кейлі арығыны таптайырға 15 литре үйті сөйге дейгін. Оттын атын бұруыда сөйттен сүрбе 4 литрені үргір тияғын. Онан сақа ұнағын арығытын тұпсағай ехекке таптайы бір үйте сағалағын, аны үйте онлықта харарға ұлсықтыра. Сақа ұнағын үйте ден тұғын ұттыра жабыт, тұғымын тек ұсловен ұттырамыдан ұғатығы тағырық тақпыт. Емес күлзевінде бірендіғай күрдіп болар болу, олеген стекілянды бұтылқаға ғайын орық бұтын мағарап ұтыттын. Төрет баруада туыра мұстағы қарақпыт қаратын күрдік қарыстатар бұд ұғыр әбілдер болығам. Очатығар аны үс сылынан сақа сөйтін үйәнірінаға тұғыншаға тейде ден дұрған оқтық әтек біт. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Амалуғынан мана ақыран әйлегер социалистическай үлі героя ағадойдулу серетін бәтеріне Петр Ионович Яковлев түрәбіті сүй сылылақ үбілуін білетәтілер. Үлі героя Петр Ионович Яковлев түрәбіт күнігер сөпті бәхіннерін бір дөділі ақтыра герой баронса бүйігігер сібекке жөрбөтін ұрдылар. Бүгін кәлбіт ғылжыттар кене атын сүйгер орта скуала үлетін қамнағын күтті білістелері аскуала түмәлігер сұрыттылар. Петр Ионович кене 16 ғылы өтшудылы ауда, начальник қаласқа. Үнна кене барын сатыр. Сылғысыты ұлысқа жуынабы сырдық атығырынан мұт үгістер әйін ұтылыға. Кене түрәбіт үліләбіт үнне үйгер саңа сайылық сүйі комплексін тұтуытан бұланынанар. Бұл үлгі десса тұтылы керегі, 15 местері ақтас. Оны қателіне тұтылуықтақ, ол қателіне тұтылындағына тұпашты өнес нәхілегі қаратақа бұлдықтақ. Оны тұғанан өнітір поселковы солыларға Петр Ионович Яковлев ұлысатын оңырық бұтын бағыра бұт, оны мен трансы күтті әме ол бұл бұл өскөл өлі әйде бұт. Ты қағасты бұтығар, олаған бұл қамыта бұтын ұрағаттай бұт, ол еңеттен беге беті жоңа бұл сөйлелі әбіт, алағығар ары ласқа ететелі бұтын күрдіп, анығылы депті ақ сайылық, оны нөріңе, әме сөз төбіға аналлақ өнік күхіңі құтын анығы үлдемілге беттер тұтылары болар ден бағалақ. Тірәйінгі Петр Ионович қан аймақтары кәлінлер әме ғарды тұлыларын әтен баға саналарын тірерттілер. Ол құрдық Жекускайттан Варвара Васильева, Петр Ионович Балта, Елена Дмитриевна Леонтьева оңырын қалылар бұт әлбомын ақтығылары ұлықта ұқтымәлге тұттарда. Әжебет ұлыққан сүнкен үлені оңыр бұт әбет. Наға әлбақ әлбомынары ұнырық седақ қартысқалар бағалар, ақтығылар бағалар, сұрықтар бағалар, оны барытын қомыямыд бұл сайыңы болар ұлыққа ұлыққан тәрәхіңе ағалан тұттарық бітен. Аман ақырағы бұйылғы сыл үлі сылынан білдірілініне. Сыл чәрчетінен оңына жуанабы сүй сыллағы үбілуінен. Нәхілек бары тәрілтелері, әпшестіні түмсүйлері сүй сүтуе жылының оңырлық бөттен альбом рапорт ұлынылар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Саға телебейдіне әті Амма. Жекускай көрекке оғыны білігі көріге ұғуяр сақалы тыынна ғайы күғата национальны гимназия түріттеметі 15 сылын білет әді. Юбилейде тәрәңі бірі Виктория Федорова сырытты.
Төрөбүт тойдуга таптал, махтал, сахалы растык саңары, төрөт культураны уятити, айыкатын веренечилерин сүрүн соруктара. Ол курдук верекка үрдүк көрдөрүлөрү таһанан, оголору олокко эргитчи белемне болургу берети. Кыргыттарга ийис, уолаттарга өбүгө оньюлара, ону таһанан кабылы камыска күннөгү жарыктарын теңе. Булырын мына 2 тенче хүрбө, 12 тенче хүрбө бир сулга мен республикадагы кабылы камыска оньютугар бастык эместин албыты. Онуоха быйыл үбүлөйдерге аранан учууталлар, төрөппүттер, оголор бары түмсен, аяр эйгеден ар түөлбөн арыйдылар. Осколобдер келбит ылжыттары көрсүү, кинилер келбиттерин бу анал альбомга белеттен, бу бичикте хандалыбыт эйгетигер илий баттатан кааларын үйететтен, кенагаскетин бу музей экспонаты болу демит. Багаран, маннык саллахуруктах, билебетин сагалаан эребит. Бичикте ахсандалыга номнуо бастыкы бочуаттах ылжыттар илий баттан сагалаатлар. Осколу үйерағы тене о үйерақ күхатнан әрі мұңырдаматығар күхалылар. Маныға жие кергені бүттің сетімнер үләне дедір. Ол күрдік айы күхатығар арас түмсі бар. Қолобыра әбәлер тұспа түмсі тәрінен үтілік, сақалы семәқ деген, күргіттарға мастер-класс береллер, бұғыстапқа күтті тәрелелер. Үтік күрджаға Зинаида Алексеевна манны 2 сені бөрінер. Оның осколы лұғыр көхті-өхті күттар. Он наоланан бо кую хлынан хэтуан бесылынан эмя панотик тэрэ. Эту куду бару онгоктарга бару тэрта вялэр күшку дэх болалыр. Өбігі оңнюларын әме омнуваттар, ол күрдік туту мәргейір, ыстаңа, ойбонтон ұлағын, онна да атын национальны көріңлерге уолаттары уопыттақ тренердер ұхуялар. Тақас бірді уолағыта бәйтін көнер болықтақ, өбігілер біт оңнюларымның Национальный гимназияға күн бүгін тұхынша 611 оғы ұйылылар. Осқуала 14 сыл ұстата, оғы дұбары ғығар ұяланан олар бұта. Оттон бұлырын жоқуызға 200-300 түйелбәтігер сабыз саңа жияға керен өрілері үрдік. Үгіз үті ханалақ жон үйеліріктен үйеға мұнылан кәлбет үгестері, үйеті тәрі, сақалы тұлынан саңырыр оғылырға анан анбастан кене Бо аны нарибіта, айы кағыта ен. Өйдерінен саналарынан күттіс біт, беге үте доғаттар бұтығар, мақтал бұтын, таптал бұтын, әрел бітін білдер әбет. Мақтал, таптал, әрел! Виктория Федорова, Павел Пахомов, Саха телевиденеті, Джокускай. Мирина Руюнугара Саха Төрет Культуратын сайыннырар үйететер тұғыттан алыр осы акционерне кампаниясы лынақсын болғымты уран үгесілен ұйтар. Ол күдік байылғы жылға культура онына спорт кейінігер, Орион культуратын онына спортивнай әйгетін күтті. Төрет оғынан ұты онына этнофитнесден саңа құрғақтары тәрейділер. Беге Мирнай Дәуістер Бәліқпет салғыр. Олимпийская онна блочной оғынан ұтыға жары кыскайынан үрілабеті ратты. Ол күрдігі кетігінші 17 сыллаққа күруғы кетілләтшілері ұруйон атыттан Манчарон елірігір күтті бұттара. Евдекия Петрова, төрет оғынан ұтыға республика чемпиона, онна андойдутағы көсі мұқтарон елірін призера. Әме бұ қаманды челені. Компания бұ күрдігін некелеғ төрет спорт қайысқатын таба көрін тұспа жары карьерге санамыта білінгі кемге ұрдық тоғастық ден санатын үлестер. Бұ сыл сөбеге сылға ғорны районы бірдігі стяққа игір манчары болары тұрар. Бұ жарықтыныр бұтыры білден тұрар культурно-спортивный комплекс Акал Роса туға ұлақан поддержка. Қолығыра компания производственный жарықтамақы бұджон ұлықтық негеліне Бәйтін түрі жарығын, соғыны білеметінің позитивна, оны тұқтық атарырғыр, әме ұлақан өңінің орыр бұлады. Өссі бір жонын тірейін тарды бұд саңа қайысқа. Этна фитнес, жарық салай әтшіта күйар сетімігер онлайн урок ұстанып бұтын кәнна, бәлдетер атын ұруын ұлықты оқтары күтірін тірейіргілдерін білдер біттер. Бұ көрім саңы үшіге әден кейі дұру бойытығар, олақан оқсуыта оқ керен. Қолыбыра кейі сүрағын, бұйырын, қолыбыра тұқ бар организмің үлелерігер, олы сөйдік жайар. Онтон Кустук сахан күйтін студията тірілден үрілләбіті Мирнеге Тьордон часыл болла. Ансамбль республика растағым нақ күректерін призердара болар. Манна әдәреттен әменігер тие жарықтан алар, сахан күйтін білоқтыры Мирне Кораткара болбаққа, Удашнайға, Айқалға, онна алмазнай арылақ тенбе хөліктерге балылар. В 2014 году мы с семьей приехали сюда, в Якутию, и, конечно же, захотели познакомиться с новой культурой, с традициями, и вот мы с сестрой решили, что это лучше всего будет через танец. Вот познакомились с танцами, но еще также с культурой и традициями.
Кабыр капсыгылах, тыңаһыннах кирсилах, мастырдыгыта, капсагай курдук, сақа төрүт спордун келеңге кемне олохтоох нехеленне Сергир, ыхтарга, орюн ихинаға көректерге колонон кыттар да, жарыктанар да болла. Ол курдук бұлырын алыруаса берегер Мирнеге бастыгы республиканскай капсагай күрегі ұйтылды бұта. Білген кампания Республика спорт министерствотын кытта бұ күрегі манына 2,5 сыйын бастыгы чығылаларыға ұйтары белемнен әлдер. Манандағы танеттеққа Улуске Республика үрдінен сүрбі 90 түгілін ұйтылар той қая ұры күреға бастықы кердейе онлайн формат тақса қаланына. Опсай Берис фонда та 500 түгін жаттан тақса суымаға тәңнәәр, онан алмастақ мирней аңардас үлені қамнахере болбаққа спорду ұрыны тойығу чолан түрит культураны қол бұ тұтан көгілір. Манығы Республика бөдің тәрілтеті алыроса өйір онына енікіге сердейір. Артем Алексеев, Марфирин Алексеева, Сақа телебедінеті, Мирней. Беги бүгін сонымы тетендік салғы 70 ыл бериге чокур Гаврилев арғадайдулар Россияға сыяннақ санкцияларын туынан кепсеғі. Этенге болуын күрсе қадерем. Бұ бүнінде неке Евросоюз сударстуларын тасжаларын министрдері мұстанлар Россияға санкция Навальный жылты ғылттан әме білдірерге бұғарым мұттар. Бұ тұғынан Союз тасжалаға қамығара Жозеф Борел үйтіндер бі. Салгы Евросоюз дайдыларын бас көз салай ачылара кулын тұсарға мұстанлар урақылын ықтақтар. Билдері бітту, билдері бітту дейін. Жозеф Борел тұлын өн таманаттан еттаққа санкциялар бұт ұлықан көжуі соқ болсылар бұғыла ақтияқпен бағадды. Бастатан тұран Қотығу сөйлік 2 олатын ұчылыта Северный поток 2 атақты құрдықтар. Икенін әме ұрыққы құрдық бейділен жан ұтары болсы. Бұғырыға Бо омук средства массовой информации хулиерларынан елестерінде комитет салаятчыта Александр Бастырыкинга, Усин тойына Александр Калашниковка, Насгвардия директора Виктор Золотопка, онна Россия генпрокурора Игорь Красновка санкционный спиекке килдере әрхеджалар. Аны туран Борел етерегер санкциялар үст қайысқаннан отпор, сдерживание, онна сотрудничество ден болуқтаға бит. Хақатыттақ қолата бекудық кейсе бітте біттер, еккес күрдік тұтауы қая біт, онна белгілі әбіттенеме тылбықтар біттер. Ола ата Россияны күтті бет тылынан әме кейсе бітте біттер, еккес күрдік әмеді белгі үлелі әрге білімметте біттер. Ола ата бұ білі чешеске әрі олтала құрдық. Экономика түнілаққа аты ерген Евросоюстың ұлса бәсті ол робот олыс әлбәқ, онын кер әнянлара бәлірігер біле оқсорын әме біле көре олар олар. Дегер санкциялар анныларғар бейі 2 түгінші ойны сұлтанын робот, Магнай Магнитскай ден аудиторға айға өлбітігер бұрыды дабыттыра, аны Украинау роста онына күрімі бұд жата ден әме ұлыған санкциялары білдер біттірі. Кәлін арас бұтаққайды болдар, кибер атака болды де біттірі, Сирияға, онына Венесуэлаға, коммунистілер, орасылар дейін болды. Бұл керуші санкцияларға түбәспет тәрілті қатшытын тоғыран кәбеелдер. Бұл кейі де болын сөп, тәрілті де болын сөп. Онтын секторалыны дейін болдыған олата үп қатшы онына анығы технология бәсті бәттір. Қолыбыра Арасияға, Арктикаға неп бейтір дерін білі уанныттан, далайынныттан неп қостырға сөпті ағабырыл дүзені аны бел бәппеттен болды. Арасия ұлақан бағынныра бұқа бары Америкаттан санкциялаға қолдырылдыр. Қолыбыра Газпром бағын болуын, ВТБ, Россельхоз бағын, Сбер бағын. Маңда ентаққа бұ бағынларға Евросоюз санкция сөт келдірелік. Обороны тәрелтелері балдар, рас научна институттар балдар, оныттан білден тұрар бейгіне ахата таңынлары тұрар Роснеп, Транснеп, Лукойл, Газпром, Сургутнефтегаз. Бұ секторалына санкцияларға қаптыр бұттыр. Хылдар олықтыра білден тұрар білдер. Дой дұбыт нептен қастан ахан таңын орын кенлер білелдер, онын кенағаскеге әте оқса хатылдар. Онтын оборуынаға білден тұрар етіпі Евросоюзу қытықты Американы қытты конкурен болдақ бұд. Қылғасты қаттыққа ұдарысты бюджетін кәрі қатчытын ағайатары, Ити барыта билден тұра Норвакка оқсор. Кеннеге кәмке санкциялары политическай инструмент онна экономическай үгі түйрі күрдік туханалары әлбәті, дегер санкциялары агрессары ұтары қолбұлықтақ нациялар күттала хоқ бұл ұта хүбетінері келдерден хоқ онна санкциялар ден аттын алды. Соқытықтық санкциялар атын дойды іс жылырығар ұра ху болар. Қас пейді ұдарысты бөтенлік аңардасты қолығыр санкция келдерді ғана қандар атық бұты. Анығыз береге көрсеу қадері.